Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, зударша олу, шаьш ара а ца доху, шаьш чудоьхкина ду, шаьш шайн самукъа а ца долуьйту, цунна хӀун эр дара аьлла. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху цӀа далахь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. Шу совцийла шайн чохь, боху АллахӀ Дала. Хьалха жехӀил долчу хенахь долу хьолехь санна, ара а ма довлийла шу, шаьш гайта а гойтуш, лела а лелаш. Цулле а аша шайн чохь шайн ламаз дойла, шайн закат лойла, муьтӀахь хуьлийла шу уггар хьалха АллахӀанна, юха цуьнан пайхамарна а. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала нагахь санна и зуда ийман диллина Делах тешаш елахь, кху аятехь АллахӀ Дала тӀедуьллуш ду зудчунна шен чохь сацар, ара ца йийлар. Нагахь санна цо бахахь ша самукъа даккхахь цхьанхьа ца юьгу, я кафега, я цхьанхьа кхечанхьа, цо бохург нийса дац. АллахӀ Дала боху цуьнга, хӀора зудчуьнга ийман диллина йолчу: وقرن في بيوتكن, шу совцийла шайн цӀахь, шайн чохь. Тафсирехь цуьнан маьӀна муха ду, масала, والزمن بيوتكن аьлла ду. Шайн чохь Ӏайла шу. ولا تخرجن منها إلا لحاجة. Цхьа чӀогӀа шайна оьшуш долу хьолан я бен ара а ма довлийла шу. ولا تظهرن محاسنتكن. Шайн хазалла юй, иза гайта а ма гойтийла аша. Цу кепара зудчун шен гайта мегаш ерг иза, бакъдерг аьлча, иза хӀун ю? ХӀумма а дац, хӀумма а яц, и дӀакъовлаелла хила езаш ю-кх юьхь тӀехь. БӀаьргаш цуьнан ган йиш йолуш бац хьуна, бакъдерг алахь, я куьйгаш, я когаш а. Цундела зудчун гайта мегаш ерг хӀун ю аьлча, хӀумма а яц. Цундела тӀаккха и шен чохь Ӏан езаш ю. АллахӀ Дала боху иштта, цхьаволчо эр ду, ахь хӀун боху аьлла. Дала бохург хӀун ду хьуна хаалахь, Дала бохург иштта ду, хӀора зудчуьнга: хьоьга хьайн чохь Ӏе бахь, хьайн цхьа оьшуш долу гӀуллакхана бен ара а ма яла. КхидӀа долу шадолу хьайн чохь де бахь. Цундела, масала, хьалоцу Ӏайшат, радияллаху Ӏанха. И 17 шо кхаьччахьана дуьйна йисина Ӏийна ю иза. Ша йолу хан 50 шарал сов иштта яьхна иза, ша йолу хан цо шен чохь яьккхина ю. Цхьа арахула йолаелла а ца лелла иза. Цул совнаха араяьллачуьнга цо инзаре чӀогӀа дов а дина, цо я кхечарна магош а ца хилла иза. Цундела бусалба динехь зуда шен чохь Ӏан еза, цӀийнан дега алар, ша цхьанхьа а ца юьгу ахь, шен самукъа а ца долуьйту ахь, тӀаккха ша цхьа чу йоьллина санна ю-кх бохург, зуда шен чохь хила езаш ю. Зуда шен чохь хила езаш ю, цхьанхьа я кафешкахула, я дийнахь, я буса, я цӀийнан деца, я цӀийнан да воцуш, хила мегаш дац цунна араяьлла яха. ЦӀийнан деца, я цӀийнан да воцуш, мегаш дац цунна араяьлла. Я дийнахь, я буса а. Бакъдерг аьлча, зудчун долу хьал иштта ду, и иштта мел ю эхарт дийнахь цунна ял йоккха хир ю. Цо зуда цу кепара Ӏаврат ду и шадерриге а. Цундела и йистхилар, и елаяр а мегар дац нахана хьалха. Нахана гуш, цо хӀун до кафехь, и нагахь санна бакъдерг аьлча цуьнан юьхь ган мегар ца хилча. Иштта и хӀума ду хьуна, бакъдерг дезахь и ду, Дала боху: «وقرن في بيوتكن». Шу совцийла шайн чохь, шайн цӀахь, «وألزمن» боху, шайн цӀахь Ӏойла шу. Цу кепара зуда шен цӀахь Ӏан езаш ю, и эр ду-кх вай цуьнга. Делах кхоьруш елахь, хьайн Делегара собар а доьхуш, хьайн дин а Ӏамош, хьайн бер а Ӏамош, бериге заьӀнаш дӀа а елла, уьш паргӀат а ца буьтуш, хьайн беранна Къуръан деша, Къуръан Ӏамаде, хьайна а Ӏамаде, царна а Ӏамаде. Хьайн доьзал кхиабе, цӀийнан да, цуьнан долу де. Хьо иштта мел ю Далла гергахь, хьо мел ю, хьан кӀантах кӀант хир ву хьуна, хьан йоӀах йоӀ хир ю хьуна, хьан цӀийнан да хьуна вуьззина цӀийнан да хир ву хьуна. Цундела хьайн дегӀан лаамаш а ца буьйцуш, хьайн Дала бохург хӀун ду хьажа, «وقرن في بيوتكن» боху Дала. Хьайн цӀахь сацийла хьо боху хӀора, хӀай хӀора зуда. ТӀаккха хьайн цӀахь саца, АллахӀ Дала хьуна и атта а дийр ду хьуна, шен динах хьан самукъа а долуьйтур ду хьуна, хьан доьзал хьуна доьзал хуьлуьйтур бу хьуна, хьан аьтто а бийр бу, хьанал ризкъ а хир ду хьуна, цӀийнан да цӀийнан да хир ву хьуна хьан, эхарт дийнахь АллахӀна хьалха юьхь кӀай йолуш дӀа а хӀуттур ю хьо. АллахӀ Дала хестош ма ю, масала, Марьям, Ӏалайхассалам. АллахӀ Дала хестош ма ю, масала, иштта Асия а, Ӏалайхассалам. Иштта АллахӀ Дала ялсамане кхаъ баьккхина ма ю Хадижат, ялсамане кхаъ баьккхина ма ю Ӏайшат, радияллаху Ӏанхунна. И хӀунда ду хьуна аьлча, иштта АллахӀна муьтӀахь хилла дела уьш, шайн догӀмашна долу деш, Дала ма де аьлларг Ӏаддуьтуш, Дала де аьлларг деш, шайна мел хала далахь а. Цундела АллахӀ Дала кхаъ баьккхина царна ялсамане хила ю аьлла. АллахӀ Дала кхаъ баьккхина Хадижатан, ша реза ву хьуна, хьо реза хилий шена аьлла. Хьо реза вий шена аьлла. Цо гойту нагахь санна хьуна иштта, АллахӀ Дала эхарт дийнахь хьайна кхаъ баккха лаахь хӀора зуда, хила АллахӀан муьтӀахь. АллахӀан муьтӀахь хилар чудогӀуш ду хьуна: «وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى», аьлларг. Шайн чохь совцийла шу, эрча а ма довлийла шу хьалха жехӀил долчу хенахь санна, шайн тӀаьрзенаш а оьхуша, шайн догӀмаш а гойтуша, дела а доьлуша, нахана шаьш гойтуш. Цундела мегар дац зударий иштта лела. И ду вай таханлерчу дийнахь галдаьлларг, таханлерчу дийнахь вай зударий бу, марехь беш боцурш а, арахула буьйлабелла а лела уьш буьйсанна а. Цул совнаха гӀазкхашца тӀехь къамел деш, царна сурташ дӀасакхуьуш зударий бу. И бакъ ду. И эршо еана вайна. Цундела иза жим-жим долалуш дӀадолало иза. Цундела шен юьхьанца сацо дезаш ду хӀума. Ткъа юьхьанца хӀума сацадар муха ду? Зуда шен чохь Ӏар. Зуда шен чохь Ӏар, шен цӀийнан де, шен цӀийнан, шен доьзалан дола деш. والله أعلم.